Tervitused, täna räägime siis Belarusist. Paljud mehed on siin küsinud selle kohta nii YouTube'is kui YouTube'is eemal. Et siis teeme siis väikese lühikese video. Aga hakkame vaikselt pihta teiselt poolt ja hakkame vaatama, mis selles erilist on. Tegu on siis MTZ-80-ga, sest mootor on D240, starteri pill, kompressor on küljes, aga kompressor on praegu ühendamata ja õhupaak, mis oli küljes, sealt olid torud asjad kadunud, need sai ostmise aeg maha võetud. Mis temas erilist on? Isa on siin väga palju teinud, kui mina olen tööl olnud. Ehk siis meil on siin poolilauad on ilusti küljes. Vaatame siia sisse ka. Siin on meil tosool. Radikaluugi peab kuskilt vaatama siin tulevikus. Nii. 80 mootor. Käigukast on eksportvariant. Ehk siis, kui siit hästi näha on, siis on käigukastil topeltvardad. Topeltvardad tähendavad seda, et tegu on sidurivõlli piduriga. Mis tähendab seda, et käik läheb sisse ilma raginata. Kabiin. MTZ-50 oma. Seda tahab veel kõvasti tegemist saada siin sisu ja kõik muud asjad, aga küll seda ka jõuab. Iste on härra Vaidar trummi tehtud. Üks väga-väga hea iste. Ei ole midagi öelda, selg ära ei väsi, täitsa mõnus pehme sõita. Torustik. Uks kergiseb. Torustik kabiinil on 40 oma. Ehk siis tegu on veneaegse hübriidtraktoriga. Siin on meil näidikupaneelid. Siit tuleb soojendus sisse, talvel ära ei külmu. Neid siibreid annab igatepidi lahti teha, suunata, keerata. Mis siis veel on? Jalutame tiiru peale. Taga on kõige laiemad rehvid, mis MTZ-il on. 15,5-38. Praegu meil randaal taga. Kütusepaak umbes 120 liitrit või 125, mis ta tehase järgi on, täpselt ei tea. Ja siin on ka üks tuttav pilt, ehk siis 40 vorilauad on ka. Selline ta on. Mitte midagi keerulist, puhas vene raud. Vaatame ka siit poolt. Tahomeeter. Esituled, tagatuled, kabiinivalgustus. Kabiinivalgustuslamp on seal üleval. Hüdrolukk. Tagumine silinder, üles alla, külgmine väljavõte. Need kaks siin siis liigutavad koppa. See tõstab koppa, langetab, see liigutab koppa asendit. Ehk siis mida ma ka homme hommikul käivitusel näitan, et homme läheme kuni põllutööde tegemiseks, siis ma panen selle käivitusvideo sinna algusesse. Midagi erilist tal ei ole. Küll oli palju resitud seda masinat alguses, kui see tuli. Pidurid ei töötanud. Käigukastis oli üle 10 liitrit rohkem õli sees. No nagu ikka. Siin tsentrifuug ei ole. Tsentrifuug oli meil kinni. Laba oli ära murdunud ja see oli kuidagi kurat teab mingi haamri või asjaga kokku pekstud, et see tsentrifuug ei täitnud oma ülesannet, see lihtsalt käis vaikselt ringi. Põllumehe kaubamajas on müüa siis selline asi, filtrisüsteem, aluspõhi on sama mis tsentrifuugil, õlivahetus lihtsam, kiirem, keera filter lahti, pane uus asemele, keera uuesti käima. Siin on meil siis õlivaras, siin on torustik, tegelikult oli selle pillil turbo ka veel peal, aga ei tea, turbo on kuskil jalutama läinud, nii et noh, ühesõnaga selles suhtes ei ole vahet on ta või ei ole. Jõudub masinal piisavalt, paugupill toimib ilusti. Esimesed LED-tuled, võimsus 6800, kaad, kelvinit, mis iganes asja, kandelat. Neid on meil 2 tükki.
ja siin taga on ka 2 tükki, need on natukene lahjemad nüüd töötuled. Aga ei, pimedus on hea sõita, kui vaja on. Nii et väga rahul sellega. Laps on siin väga palju tööd teinud. Aga noh, üks me ajapikku vaatame siin veel, mis me kõik teha saame. Käivitus on ka lihtne, käivituse unustasin näidata. Mis ma olen vanaks ka juba jäänud. Ja mootori juurde korraks veel ennem tulla. Siin on plokisoendus 600-vattine BMW oma. Pool tundi, mootor pluss 45. Soendab siis tosooli. Käivitus on siit, nagu ikka. Siin on meil Mersu originaalakku, ma ei tea, kus see saadud on, aga see oli ostmisel peal ja täiesti korras ja väga hea akku on. Käsipidurit ei ole, aga käsipiduri jaoks on meil käsikopp, lased selle alla, sõidab täpselt nagu kännu taga. Mis siin peal veel on? Siin on voltmeeter, kus saab panna sigaretisüüta ja 2 USB väljavõttu, kas telefoni laadida, mis iganes asja. Muidu ta näitab siin keskel, näitab siin aku, seda ma saan kohe näidata ka. Noh, nii. Täitsa olemas. 12,6. Ja massilülitin ikka, nagu vanasti olid, et ideaalne traktor, kui on nagu siuke robustne töö ja tegemist. Present on ka katusel, et ei ole plekkkatus, aga esimene hüdraulika väga suur pluss. Tegelikult on sama, mis käib taga, sama hüdraulika, aga lihtsalt see on ette tõstetud. Ja toimib ilusti, kopp kallutab, kopp tõstab, eks ma näitan seda ka, kui hävitamine on. Nii et jah, sihukene ta meil on. Ja temal on hüüdnimi ka meil siin majas pandud, et see on Malvina. Helen ütles, et on sinist värvi ja Malvinal on ka sinised juuksed. Aga noh, kui öeldi, ju siis on. Ta vahepeal natukene pirtsutab ka. Siin on meil kolu on tehtud, isa tegi siia kolu, et kui mootori katte peale paned, et siis puhub siit rohkem sisse. Täitsa toimib kus juures. Nii et jah, eks mingi aeg värvime üle ja peseme ära ja nagu Vene masin ikka natukene tahab siit ja sealt kõpitsemist. Nii et võt, vanakooli mehed, et korralik hübriid, kes teab Vene tehnikast, traktoritest, asjadest. Võt nii, aga egas midagi. Võtame see ukse eest ära, vanakooli uks. Naelad on hingedeks. Et rehvi ei läheks, siis paneme tagasi siia sisse. Nii. Ämbik on ühe ööga juba võrgu teinud sisse. Oi. Aga mis siin ikka? Siin on meil massilühike, nagu ma näitasin eelnevat. Alla. Natukene käsigaasi ka. Starteri peale, paugub ilm. Ma ei ole mitte mingit plokisoendust ega mitte midagi järgi pannud. Lihtsalt keerasin praegu käima. Kohtume järgmises videos. Tšau!